Petit tuto sur le Pabobo Océan. Celui de ma fille ne fonctionnait pas correctement, ou ça scintillait désagréablement. Du coup, j'ai réussi à le démonter. Alors, s'il y a une petite astuce, hein, malheureusement, il faut découper le petit anneau qui se situe donc autour des boutons. Donc, je l'ai découpé afin d'accéder à cette vis qui est ici. Et une fois qu'on a enlevé cette vis, on fait un quart de tour et la coupelle s'enlève. Donc du coup, qu'est-ce qu'il y avait pour nous? C'était cette vis-là qui était dévissée. Donc, bah, je l'ai déjà nettoyée, donc vous ne pourrez pas voir comment c'était. Et à l'intérieur, alors je n'ai pas fini de dévisser. Et du coup, à l'intérieur, voilà, c'est comme c'est des petites pistes. Et tous ces petits picots étaient sales. Donc du coup, ils ne pouvaient pas avoir contact. Donc on les a nettoyés. On les a remis en place. Cette vis-là était aussi également desserrée. Donc du coup, le contact ne se faisait pas bien. Donc pour le coup, voilà, si vous voulez réparer votre Pabobo, il y a moyen. Seulement, il faut sacrifier l'anneau. Alors après, ça change pas grand-chose parce que la veilleuse se trouve dans une étoile en tissu, ce qui fait que ça se verra même pas. Et du coup, vos enfants pourront toujours s'endormir avec leur veilleuse. Donc là, si je rallume, hop, donc voilà, on voit bien, c'est reparti pour un tour. Bon j'espère que ce tuto vous aura aidé. Pour moi, il a fallu que je sacrifie, je trouve, mais si ça peut aider les gens, très bien. À plus tard.